Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар асчыттар биэрибитин саҕалыыбыт. Бары билэргэ куту биһиги Нам улууһугар ыалдьыттыбыт. Онтон бүгүҥҥү таһаарыбытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Нам улууһун баһылыга Юрий Никентьевич уонна кини кэргэнэ Лариса Никентьевна Слепцовтар дьиэ кэргэн. Лариса Никентьевна биһиэхэ Хатаҥ Арыытааҕы Илья Егорович Винокуров аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһитэ буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон дьэ кэпсэтиигэ киириэхпитинэ аан манна дьэ билиһиннэриэххэ аан бастаан биһи тугастаан көрдөрөбүтэ көрөөччүбүтүгэр. Бүгүн биһиги аан бастаан буһаран көрдөрүөхпүт эһиэхэ ис миинин уонна убаһа хаанын хаанын буһарыахпыт. Дьэ бу убаһа убаһа хаанын кутуга ло дьэ бэйэм кистэлэҥнэрдээхпин диэбитин хата кутаҕаны. Ото убаһа хаанын аан бастаан субайдыыбыт. Субайдыыр диэн улаата били сылаас сиргэ уурдаххына үөһэ өттүгэр убаҕаһа тахсар, аллара өттүгэр хойуута сөҥөн хаалар. Ону убаҕаһын баһан ылан бараммыт ыаммытынан ынах үүтүн кытары буккуйабын, тэҥ пропорция курдук. Онно туус, күөх луук кутан бараммын, буккуйан бараммын убаһа очоҕоһугар кутаммыт, кутаммыт маннык кыра-кыра. Быһыгар кини үүттээх уонна күөх лууктаах илдьэр. Үүттээх уонна күөх лууктаах. Дьэ инник оттон ньыманыттан араастаан билэтэргэллэр минньитэн биэрэргэ. Ол аата чону кини бустаҕына иһэ үрүҥ буолар булаада. Аха сырдык дьүһүннээх буолар. Төтө биһиги биллэн турар хас биирдии өттөн ис минигэр билэтэргэллэ бэйэтэ даҕаны тотоойу ол эрэн оттон билэтэргэллэ эбии хортуосканы кутан биэрдэххэ ол өстө тотоойу буолар буолаа дии. Оттон биһиги миимити таһаҕалыахха. Туона төй юрий Кирдиевич биир улуус аҕа баһылыга буоларын быһыытынан дьэ билигин тон улууска үлэ-хамнас хайдах баран иһэри олох дьаһах ол туһунан билиһиннэриэххэ. Бүгүҥҥү күн улууспутугар үлэ-хамнас кэминэн этэҥҥэ бара турар. Оттон биллэн турар бу билиҥҥи ситуацияҕа ситуация биллэн турар биһиги улууспутугар эмиэ охсор. Билигин ас-үөл боппуруоһунан биһиги урбаанньыктарбытын хааччыйыы, биһиги тэрилтэлэрбит бэйэлэригэр араас материалны резервэ оҥоруулара барыта оҥоһуллуон наада курдук буолла. Онуттан биһиги Дархаммыт эппитинэн биир да тохтуохтаах тутууларбыт тутуу үлэлэрбит барыта бара тураллар. Ол курдук бу Нам селотугар Максим Кирович аатынан культура дыбарыаһын тутуута бара турар. Быйыл отуй атырдьах ыйын отут күнүгэр үлэҕэ киириэхтээх. Модут нэһилиэгэр 105 миэстэлээх школа тутуута аҕаланна. Уонна бу күннэргэ куонкурус бүтүөхтээх Хатырык нэһилиэгэр элбэх функциялаах киин тутуулар саҕаланыахтаах. Үгүс социальнай объект тутуута олох элбэх эбит Оттон тутуулар бара Маны билигин эн тугунан быһаҕын? Төгүрүк аҥаарына. Чараас, чараас гына быһыталар. Аха, кинник быһыталар. Уонна быйыл эһиэхэттэн үбүлүөйдээх даата баар буолар биир дойдулааххыт. Быйыл биһиги бүтүн саха норуотуттан барыта киэн туттар уолбут Максим Кирович Аммосов 125 сааһын бэлиэтиибит. Биллэрин курдук Максим Кирович бэйэтин биир дьон хамаандатын кытта республикабыт автономиятын олохтоон турар киһи, биир республикабыт туспа регион буолар олук оҥорбут киһи буолла дьэ. Кини юбилейдаах тэрээһинигэр республикабытыгар оргкомитет тэриллэн турар. Михайлов Георгий Николаевич Агип халайааччытаалар оргкомитеты үчүгэй элбэх биир пууннаах былаан ылыллан турар, ол былаан быһыытынан үлэ бара турар. Оттон дьэ ити улууспутугар ыытыллар үлэ-хамнас билиһсибит оттон иһин биир дьиэ кэргэммитигэр киириэхтэ дьиэ кэргэҥҥитин билиһиннэриэххэ эрэ хас оҕолордооххутуй уонна тоһоторо кэминэн биһиэхэттэн биэрибит түмүгэр өссө иһиэҥи кэлэн ыдьыттахтаах. Ото биһи дьиэ кэргэҥҥэ биһи түөрт оҕолоохпут. Хаамай улахан оҕобут уол уонна үс кыыстаахпыт. Бары билигин бары үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр талбыт идэлэринэн үлэлии сылдьаллар. Улахаҥҥыт уол? Улахаммыт уол. Туох идэтинэн үлэлии сылдьаллар? Уолбут тутуу үөрэхтээх, тутуу инженера. Билигин куоракка тутуу тугар хайысхатынан үлэлии сылдьар. Аты Юрий Кириллович бэйэҥ ханнык туох идэлээххиний, үөрэххиний? Мин бэйэм эмиэ тутуу инженера буолабын, үөрэхпинэн ЕГУну бүтэрбитим. Оттон иккис үөрэх үөрэҕим буоллаҕына Хабаровскайдааҕы государственнай муниципальнай служба үөрэҕин бүтэрбитим. Халайар үлэҕэ буллаа дии. Аха то Лариса Никитина. Мин булаана идэбинэн бастакы идэм экономист идэлээхпин. Онтон иккис идэм буллаана бу музейное дело диэҥҥэ үөрэнэммин билигин эмиэ ол идэбинэн үлэлии сылдьабын. Ото хобур уолгут дьэ оотаахатын батыһан ото тутуугар бүттэн экономистер баалар ду? Экономистар хуохтар гынан баран биһи улахан кыыспыт бухгалтер идэлээх билигин буллаан билигин буллааны тэрилтэҕэ главный бухгалтерынан үлэлиир бар. Тутаһаал тиһин биир төрөппүттэрин кыжы хуулун хин би батыһаллар диэн чэһин би баар. Соннук эбит. Тун хайдахтары тун этэй оҕолоргут билигин олох кыраһадьан орой мэниктер этэ дуу эбэтэр олох билэтэр кылла биэс бэрэдэктэр дуу. Наһаа орой мэник буолбатахтар этэ бары арыйда тун оҕо курдук обычный аһары мэник буолбатахтар. Оду бэйэҕит оҕо хааскыта ханаан астахха. Мэник бэйэ болла. Оттон мин мэ олох наһаа мэник олох киһитим. Обычный оҕо курдук боллаан. Оту хобур били маннык хим биир бэйэҥ хобу иники холгун таларга игин дьэ төрөппүттэр көмө буолаллар диэн этэллэр. Хобур бу оҕону иитиигэ эһиги хобу бэйэҕэ төрөппүттэргититтэн бу маннык кини маннык диир этэ, ол аата маннык гынабын диэн төһө тутуһар тигити эбэтэр олох атын хуолунан барбыт. Биһи иитибити оҕолорбутун иитибитигэр бэйэбитигэр оттон мин аҕам Сипсов Никентий Никентьевич улахан оруоллаах диэн көрөбүн кини куруутун биһиэхэ сүбэ-ама буолан Отойго дылы сэттэ чаастан сүбэлээн амалаан күммүт саҕаланар этэ. Уонна Лариса Иннокентьевна ийэтэ Матрена Ивановна эмиэ олох бу биһини бэйэтин сиэннэрин күннэтэ көрөн истэн күүс-көмө буолан эһээ эбээ оҕолоро биһиги иитиибит оннук маннык бу кырдьык сахалыытын биэрээһин диэн буолбут курдук олох барбыта. Ото хомойуох иһин били сиэннэрбит хаддара биһи нууччалыы үөрэппэппит баран нууччалыы хаҥарааталлар ону биһи акыллыы хаҥардаатым түөрэтим. Вот эти аныгы гаджет ин сабыдыала был. Билигин биһи ыал быһыытынан өйдөбүлбүтү биһи саха дьоно хахылыы хахылыы тыннаах буолуохтаахпыт диэн оннук же биһи инники көлүөнэлэрбит сахалыы тыннаах буолан бара туруохтаахтар диэн буолла. Өчө норуот быһыытынан баар буолуохпут буолар. Хас сиэннээх эти билигин? Биһи билигин икки сиэннээхпит, иккиэн кыргыттар. Отон этээччилэр дьэ били оҕолонноххуна наһаа үчүгэй тиэнэннэххинэ өссө минньийэр диэтэ. Ол сөпкө этэллэр эбит. Олох сөпкө этэллэр эбит. Бэйэбит оҕолорбутунаар сиэннэрбит быдан били маннык чугас күндү. Олох күндү эбит. Олох талбыттарынан ыла иһитинэ ылан баҕарбыттарынан ылан дьаһайа сылдьаллар. Киэһэ үлэбиттэн кэллэхпинэ сүүрэ кэлим. Эһээ бүгүн тугу аҕаллыҥ диэтэхтэринэ киһи олох Эн bir туора хостаан биэриэххин наада. Хуох да буоллаҕына тугу эрэ булуоххун наада курдук буолаалы. Дьэ, ото биһиги мииммитин бу буһара туруорукка хокко. Кини өттө биллэн турар хас бииртэн ис мүнөттөһүн бир уулаах буһар. Уонуттан дьэ биһиги хаамытыгар Хаамытын эмиэ билин буһара ууруохпут онно ууга эмиэ буһарабыт. Кини буллаана Эрдэ ылтабыт тухобун. Хуох сылытымыаххын сөп. Просто били Онон уу кутан бараҥын орто уокка тэҥҥэ ууран кэбиһэҕин. Ону кини бэйэтэ үчүгэйбээтэ буһар. Аны ити хороҕор били маннык сыстан хаалааччы түгэҕэр. Ону мин били түгэҕэр маннык салапаан ити обычный мөһөөччүк салапаан баар дии. Итини били ууран кэбиһэбин үрдүгэр. Түгэҕэр. Мискэ түгэҕэр. Уонна хаамын угабын. Оччоҕуна били сыстыбакка үчүгэй баайтык орто уокка буһараҕын. Наһаа улахан уокка буһардаххына, кини наһаа эмискэ үллэн, алдьанан хаалыан сөп. Ол иһин орто уокка буһарыахха наада. Дегүнүгэ дөсүтөн хим бир улус баһылыга болар быһытынан күнүстэри түүннэри була бэтэргэлле үлэҕинэн олорор буллаҕын. Эрээри ле кухняҕа төһөр бахтаһа дьааны быыс оннук көстөр да. Кухняҕа аһары бахтаачы күҥҥэ кырата истэ дьон. Ото кырдьык Үлэ хасыртан киэһээҥи үлэ буолан бу кэргэним Лариса Иннокентьевна астаан миигин аһатар бэлэмниир. Хасырда барар барас бэлэм, киэһэ кэлэр барас бэлэм. Оччоҕо олох күнү олорор эргүстүн эн онно аһардаҕын. Оннук курдук. Ото хаама дьыбынник остуолгутугар туор бырааһынньык буолар түгэнигэ дьыбыт дьиэ кэргэннэн улахан дьиэ кэргэннээххит дьоно түмүллэр түгэҥитигэр олох эбэһээт хайаан да кини баар буолар диэн ханнык астар баалар. Оттон биһиэхэ эбиһээт хайаан да баар буолар саха ыала буолар быһыытынан эт бэрэскитэ. Хайаан даҕаны эт бэрэскитин буһарабыт. Оны били Эт нарезкалара бар буол, эт ахыл. Буспут эт эти хайаан да нарезкалаан уурабыт уонна эмиэ тон исигин уурааччыбыт. Уонна тоҥ ас бар буолар эбиһэт. Биһиги тоҥ быар. Уонна дьиэ кэргэнинэн муһуннахпытына бары муһуннахпытына эбэһээт киэһэ остуол тула бары муһуннахпытына олорор туспа остуоллаахпыт улахан дьиэбитигэр. Ол остуол тула олороммут тоҥ быар сибит. Ону традиция курдук. Бары баар буолар. Үчүгэй байтык ире-хоро кэпсэтэ олороммут оннук тоҥ аһы сиирбитин сөбүлүүбүт. Балык буоллун, быар буоллун, оннук үчүгэй байтык ааһар. Наһаа үчүгэй эбит. Хобун наһаа үчүгэй үгэс эбит. Мээнэхпэр билигин тон ыаллар хобун иккинэхтэринэр. Киэһэ аҥардас били көннөрү түмсэн эрэлэрин буолбакка төнсүрэ байтык инник билэтиргэллэ киһи мээнэттэн сиэбэт аһан инник тоҥ аһы даҕаны киллэринэн үчүгэй иҥэринэн. Биһиги Миимитин даҕаны, хааммытын даҕаны билигин оһоххо туруоруохпут. Билигин Ол кэмҥэ биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт биһигини бииргэ Ити курдук реклама бэрт түргэнник ааста. Онтон билигин дьэ биһиги Лариса Никитична арааһа миимитигэр эбилик оҥоробут быһыылаах дии. Билигин биһи испит миинигэр били тотоойу үчүгэй амтаннаах уонна тотоойу буоларын туһугар сэлиэй оҥоробут. Былыр оттон биһиги өбүгэлэрбит мииннэрин били урут лапсайын диэн суох буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына хайыыллар. Бурдугунан хойутан биэрэр амтаннаах буоллун диэннэр, онно тотоойу буоллун диэннэр сэлиэй оҥороллор. Сиэннэргэ диэн төһө иһиэллэри холу ис мииттэн билэ кырохолар туора оҕостурааччы билэ ээ ёршиктары иһэбэппиттэн эрааччылар. Сиэннэрби хомуйуох иһин пока испэттэр. Оттон улаатан киирэн бардахтарына иһин үөрэнэллэр. Үөрэниэхтэрэ. Оннук баҕа дии. Өтө эттигит хобор оннук үгэстээх эбиккит остуол тула түмсэн олорор онтон сынньалаҥҥытын хобо хайдах таарааты дьиэ кэргэнин. Хин бииртэн төһө да маннык үлэ ыгымын иһин хаһы нэмэ төттөн үлэтэргэлы ый дуһул дубаһагаратаҕар хин биир хынньанар кэм көстөр булуохтаах. Онно хайдах атаараҕаты дьиэ кэргэнин. Онно биһиги оттон айылҕа тахсарбытын ордук ордоробут. Айылҕа тахсан сибиһи салгынынан тыынан, шашлыктаан, айылҕаны көрөн-истэн, оту-маһы кэтээн көрөн холобура сиэннэрбитигэр иһин от-мас тугун кэпсиибит, көстүүтүн тоҕо манныгый диэн ыйыталлар буоллаа дии. Ону үчүгэйдик быһааран биэрэҕин, сиэттиһэ сылдьан кэпсиигин, көрдөрөҕүн. Онтон кинилэр ыйытыктара элбэх буолар. Ол ордук дьон хаас айылҕа уһуктар кэмигэр. Саас наһаа үчүгэй буолар. Сибиһэй салгын буоллаа дии. Онно от мас тыллыыта барыта хайдар маннык күн уһаан, сырдаан үчүгэй баҕайы маннык оттон үчүгэй. Өтө айылҕаны дьэ алтыһарга. Аата юрин типсите аам бэйэҥ иһин бир төн оло билетергеле иэйииҥ олох күүскэ кэллэҕэ дьаастыыр буолуохтаах. Хаам олох түргэнник олох харахпын хэмэн да туран астыыбын диэн туга этэҕэлик. Сыбыт бааран халбаһы сарылыын хаама түргэнник онно буоллаҕа Олох билиһимэн да туран оҥорор. Оҥоруохпун сөп. Олох ыкса буоллаҕына. Тахсы томли киһи мэлэ хадара ыксыыртаана тугар олох биле түргэнник оҥоһуллар наада битти. Устудьуонну сылдьан олох сүдү үөрэммитин сыбыт быһарарга. Такыдьык. Ол кэмҥэ ас таһымын эн бирэ хайаҕа булуч. Тон улаханнык талара да хуоҕа булу. Ас син баар этэ. Но били студент хаһан баҕарар хачыта хуох туох болор иһин маннык экономиялаан буһараатыйын бюджетын хоҕустук аскын дьаһанаҕын буолла. Ото оскуолаҕа дьон хобор бэҕэр хобут оҕо хаска теме төгүннэххэ оскуолаҕа дьон хобу ханнык предметтер ордук түргэнник кэлэллэр этэ. Физика, математика, черчение предметтер. Ол иһин тутуу инженеры буолар буолуохпун О хас хас кааска быһарбыккын хобор олох тутуу эйгэтигэр барыам дии. Олох хойукка. Олох эрдэ бэһис алтыстуу класска буолабын диэбитим. Ийэм миигин биография, биология хайысхатыгар киллэриэн баҕарбыта университекка хоох диэмин. Дьоммун маннык эппиттэрин истибэккэбин бэйэм тутууга киирэбин диэн тутууга киирбитим. Ону дьонуҥ хайа маннык Суох, нормально үчүгэйдик ылыннахтара дии. То мин олоҕум, мин олоҕум буоллаҕа дии. Онто туохтан оннук тутуу эйгэтигэр барабын диэтигин эмискэ. Холобур ол хаҕаныттан иһин би наһаа киһи барытыттан тутуу буолбакка били учуутал, быраас, юрист, лүөччүк буолатылар. Ийэм да аҕам да киэн учууталлар. Онтон тутууга тын маннык чөккөйдө этэр тугум хуорна эмискэ тутааччы буолуохтаахпын диэн. Оннун барбытым. Түһээн көрбүтүм буолуо баҕар. Өйдөөппүт. Ата Лариса Иннокентьевна, хаһан хор бу баһар бүгүн хоту экономист булан хобит бастыки даҕан таларгар. Оттон мин эмиэ соһуччу диэби курдук киирбитим бэйэм хайдары эрдэттэн былааннаматаам олох оскуола үөрэнэ сылдьаммын дьиҥинэн библиотекарь буолуом дии саныыр этим. Хайдаары тоҕо диэтэргин кинигэни ин ааҕарбын игин сөбүлүүр этим. Туох интириэһиргээн оннук гынарбын. Библиотекарь библиотекарь үлэлээтэхпинэ наһаа элбэҕи билиэм. Элбэх киһи кинигэни ааҕан элбэҕи саҥаны билэр диэммин наһаа интэриэһиргиир этим. Онтон буоллаана олох даҕаны ол библиотекам киэниэр барбатаҕым. Куоракка оскуоланы бүтэрмэн куоракка киирэн бараммын оттон оннук үөрэххэ киирэн хаалбытым. Дьэ. Төбө сэлиэбитин оҥорор оттон иһин биир. Бу сэлиэбитин оҥоробут. Манна оҥорорго буоллаҕына ыраас уу, тымныы уу. Уонна кыратык бу чайная ложка аҥаарынан туус куттум. Уонна буоллаҕына итини кыра-кыралаан кутаҥы маннык туох убаҕас туох оҥороон. Бурдугу. Төһө хойдуохтааҕый? Кини наһаа хуох наһаа хойдуохтаах. Манна холобура мин билин ити бэлэмнээбит испэр бу өссө кыратык аччат эрэ. Оннукут били бу примерно быһа холоон үс столовой ложканы курдук куттум. Уонна киниттэн ити убаҕаһаналан Бу убаҕаһалаҥы мииммитигэр үчүгэй бааты кутан кэбиһэбит. Уча кини ну маннык наһаа убаҕас буолбатах, но арыы маны хойуу хоҕус буолар. Амтаннаах оҕус буолар. Хатара була биле мииммитин баарын буһарыы булбуппуттан туга билох Хытан аһа чөдүккэлэр, оттон биле наар этэмин дии, мин телевидениеҕа хаһан хытыы тиэрдэр буолар эбит буоллар. Бу манна сөкөратык хыта билин көрөөччү биле тиийиэтэ. Манна сөкөратык биле амтана өссө чөйдү билиннин диэмин хайдара күөх луугу кыратык кутан биэриэххэ сөп. Очоҕуна амтан өссө тупсар буоллай бу хону хонууга үүмүт күөх луук буолла айылҕа ото буоллаҕа дии. Ол иһин амтанын ордук хайдар маннык үчүгэй байтык биэрэр. Түттүн биһиттэн ола билэтэргэ хахалыы баҕай астар астыыбыт. Түттүн төһө сир астыыгыты? Биһиз Кэргэним сир астыыры сөбүлүүр. Сир астыырбын олох ордоробун. Бардын сүдү билэҕин. Оттон бэйэбит олорор нэһилиэкпит нэһилиэкпит айылҕатыгар чугаһынан оттон сылдьаһатыыбыт. Наһаа ырааппаппыт буолла дии. Ордук отоҥҥо хаптаҕаска Отоҥҥо моонньоҕоҥҥо сылдьааччыбыт. Уонна кыһыл хаптаҕаска сылдьааччыбыт. Оттон дьэдьэн иһин улаханнык биһиэхэ үүммэт, ол иһин оннук үргээччи. Арбын диэн нэһилиэнньэлээх пуун бар. Онно өрүс уҥар Нам улууһун биир саамай түгэх нэһилиэнньэлээх пууна буолар. Ол мин аҕам дойду, дойдута. Мин дойдум буолар буоллаах. Ол иһин онно бараммыт, онно сир аһа арааһа үүнэр. Онно бараммыт сороҕор үргээччибит. Ону таһайын аайы били баарын ханна тугун диэн ыйыппытын дьэ Хайын аайы ол Арбыҥҥа Кириэстээх диэн Кириэстээх диэн маннык биһи төрүттэрбит олорбут сирдэрэ бар. Онно бараммын кустаан, балыктаан, хынньанан кэлээччибин. Дьэ, ото киһи чахчы били айылҕалыы алтыстаҕына күүс-уох эбинэр ылар Оннук. Тон алата таха ордук миһанах бартан иник сааскы сайыҥҥы кэмҥэ хартаххыттан. Ту кыһыҥҥы кэмҥэ сылдьаҕыт Тымныыта да бэтту. Кыһын тымныыта дебет уолан онно ханна сылдьаххыный диэн. Бу үлэһиттэн дьиэҕэр да бараргар халгынан тыынаххына хөп буолар курдук дии. Тибиһи бу сэлиэйбит бэлэм буолла дии. Бэлэм буолла, бэлэм бары мииммитигэр кутуохха наада. Эбии кутан биэриэххэ. Аха, уонна ол кэмҥэ биһиги өттөн тугас Аны туран буллааны билин сэлиэйдээх миини кытта холобура алаадьы сиир наһаа үчүгэй буолар. Хайдары маннык тотоойу өссө ордук үчүгэй буолар. Ол иһин була мин бүгүн эһиэхэ өссө бу кыратык алаадьы буһаран буһаран көрдөрүөм. Алаадьыбытыгар биһиэхэ үүт наада. Бу 2-3 ыстакаан хөп буолар. Этээччилэр дии бу алаадьы ырысыаба барыта биир. Олох били биир эрээри киһиэхэ киһиэхэ олох атын атыннык табыллар. Оннук табыллар. Хаайка хаайка алаадьы атын буолар. Алаадьы атын буолар. Ити наһаа дьикти дии. Мин холобура алаадьы буһарарбар аан бастаан бу үүтү били комнатнай температуралааҕы буолбакка арыычча маннык сөрүүн. Тымныы хоҕус үүтү ыларбын ылааччыбын. Онно баллаана онно биир туох кутабыт сымыыт уонна туус кутабын. Төһө хобор үллэн таххары диэн хобор хорох кэнэ олох маннык чараас буолар орто кэнэ боруоста билэ этэргэллэр бэрэстиигэр этигэ. Сорохтор алаадьылары барыта сыа буолар, сорохтор кинилэр сыата суох буолар диye. Миэнэ буоллаҕына обычно чараас алаадьы олох тахсыбат эмиэнэ наар халыҥ буолааччы отон халыҥ оҕус буолааччы үллэр короче. Ити тугугар тугуттан тутулуктаах буолуо тоҕо буолар буолуо? Олох билбэппин эмин баҕар бурдугуттан буолуон сөп, баҕар ол үүтүттэн үүтүн жирнаһыттан эмиэ тутулуктаах. Барыта да тэҥҥэ биэрдэххинэ олох атын буолан таххар диэтэ. Хорохтор ыабыт үүтүнэн оҥороллор. Хорохтор буоллаҕына били туох убаҕас үүтүнэн оҥороҕун. Били сүрдүллүбүт үүтүнэн эмиэ оҥоруохха сөп, сибиэһэйинэн. Ото те маҕаһыын киниттэн буолла маҕаһыын үүтүнэн оҥорор буоллаххына намыһах жирностааҕынан оҥоруохха наада. Били үрдүк жирностааҕынан оҥордоххуна били хадара сыаны арый оборор курдук буолар. Намыһах жирностаах ордук. Отон үүтүн, конечно, хойуу жирнаһа хойуу бит дииһэн наатахына кыратык уу кутан биэриэххин сөп убата. Манна билигин бурдукпутун кутабыт. Иһэр эрэ. Юрий Никитич Никитин бииргэ астаабыт алаадьыларын сотору кэминэ биһиэхэ Биле олох атын атын буолар диэн түн мээнэ аппеттер алиһин биһиэттэн. Билин иккиэн астаабыт алаадьыт олох атын буолар. Олох атын буолара буолуо. Ото алаадьы били халыҥа чарааһа Икки киһи күүһэ диэн улаатын буолар. Ото алаадьы били халыҥа чарааһа Икки киһи күүһэ диэн улаатын буолар. Алаадьы халыҥа чарааһа өссө туохтан тутулуктаах буолуон сөп дии саныыбын. Бичиэстэ хойуутуттан, убаҕаһыттан буолуон сөп. Наһаа хойуу гыннаххына, били, конечно, хап-халыҥ буолар буоллаа дии. Онтон убаҕас гыннаххына, чараас буолуон сөп. Өссө Оту астыырга хобур ордук бурдук аска охтоҕун дуу, эбэтэр итинник бу эт балык аска охтоҕун дуу бэйэҥ хоту күннээҕи астыырга. Күн күннээҕи астыырбар эт аска ордук охтобун аха. Эти холобура ууга да буһарыахпын сөп, көстүрүүлэҕэ жарилыахпын да сөп, духовкаҕа хортуосканы иин кытта буккуйан, игин ити пирог иин курдук эмиэ оҥоруохпун сөп, оҥорооччубун. Дьэ икки киһи күүһүнэн оҥоһуллубут алаадьыны хоторо кэбинэн астык кутан таһаатар. Үһүс киһинэн кыттыһаары хаатар арыы куту. Арыыбын барытын кутабын барта дии. Арыыбын барытын кутан кэбиһэҕин. Дьэ бу маннык уоннуттан оһохпутугар тиэн эмиэ туруоран биһиэххэ. Тиэстэбит тоҕо тоҕо диэн кини олох бэп-бэлэм бэп-бэлэм буолла. Олох билэ тэлгэллэ бу улуус баһылыгын илиитинэн охсуллубут тиэстэни кытары тиэстэттэн алаадьылаабыт тэмэһэнэхпар намҥа даҕайах буолуохтаахтар. Онон күндү көрөөччү билин биһиги тиэстэбитин буһара бардыбыт. Ол кэмҥэ билин кылгас рекламата көрүөххэйиҥ. Онтон биһинни бииргэ буолаары. Ити курдук реклама бэт түргэнник ааста. Онтон биһи Слепцовтар дьиэ кэргэттерин кытары салгыы кэпсэтэбит. Онуттан дьэ астыыбыт билигин биһиги. Билигин биһиги астыахпыт бу хатта буһарбыппыт. Онтуйбутун бысталаамыт били манна тарелкаҕа киргэтиэхпит. Чону мин киргэтиитин оҥором дии. Эн огурцыны уонна помидору эмиэ быһа турар. Юрий Никитичтэн туох тиэтин диэти айылҕаҕа баран били бултаан, алтаан, онну кыртаха киһи күүс уох хэниэ гынар диэн. Оттон айылҕаттан ураты хобур дьэ ханна баран хынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Хайдах маннык хынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Хобур били хынньалаҥ кэмэ көстөн хааллаҕына киһи маннык уоскуйарыгар, сааһыланарыгар диэн бу иллэҥ кэмҥэ хайдах ааһарый? Тон оннук бэйэ дьарбыт билэн турар аҕыйах, но былырыын кэргэммин кытта Белохурихаҕа баран кэлбиппит. Оннук оттон үс сылга иһин биирдэ диэби курдук дии. Баран кэлэбитэ. Сылга биирдэ. Баран оннук доруобуйаны доруобуйаны көннөрүнэн бөҕөргөтөн. Сэргэхсийэн кэлэбит. Сири дойдуну көрөн. Оҕолорго төбөтө төһө эмиэ барар кэлэр буолуохтаахтар оннук. Тон оҕолор улахан дьоннор онон тон бэйэлэрэ баран кэлээччилэр, сылдьааччылар эмиэ. Осуйун улахан уол, то уол, улахан уол уол дьиэ кэргэни кытта баран кэлэн сылдьааччылар. Дьэрэ туманы киэргэтиэххэ. Тумана туох эмит хобар химирник баран кэллэххитинэ диэн туох эмит коллекциялыгыт ту? Тарелка сувенирнай. Араас куораттар киэннэрэ, араас дойдулар киэннэрэ. Билигин таһын балай да элбээтэ. Оннуктары мунньарбын сөбүлүүбүн. Хас дойдуну түмтүҥ инньэ гына? Уонтан тахса сүүрбэччэ буоллаҕа буолуо. Оннук мунньабын. Колокольчиктары мунньаар. Оттойбун көрө-көрө били ханна сылдьыбыппын, игин санаан кэлээччибин. Ол иһин интириэһинэй бэйэм оннук интириэһиргиибин. Уоламмын ити мунньабын. Туна түмэлгэ да баҕар үлэлиириҥ онтуканы баары мен охсон дьайара буолуо. Аха, буолуон сөп. Буолуон сөп. Ата бу ити түмэлгэ туһунан кэпсээтэххэ ол төһө ыраатта үлэлээбитэ? Биһи музейбит тыһынча, 2010 сылтан үлэлиир. Илья Егорович Винокуров биһи биир дойдулаахпыт государственный политическай деятель аатын сүгэр. Экспонаппыт билигин оттон основной экспонаппыт тыһынчаттан таҕыста. А так уопсай экспонаппыт боллааны били то музейбит атын музейдарга тэҥнээтэххэ арый эдэр боллаа дии. Саҥа хаҥардыы оҕус тэриллибит музей. Ол иһин боллаа экспоната иһин аҕыйах соҕус. Билигин билиҥҥи дааннайынан 3 тыһыынчаттан тахса Декерге маны ортотунан быстым да манна толтогун үүнэ сылдьар. Ортотунан манны быһыахха. Манны быһыахха. Арыы кычатар кына. Оҕуруот аһын диэн оттоҕуна хайын буолла даҕаны хайаан даҕаны үүннэрэр буолуохтаах. Оҕуруот аһын үүннэрэн. Биһиги бастакы оҕурсуутун ыам ыйыгар сиибит. Ньукуолуҥҥа уже бастакы бастакы оҕурсуутун сиибит. Оҕурсуутун сиэччибит. Аха, бу Юрий Никитич миэхэ улахан теплица тутан биэрбитэ биир сайын. Ол иһин боллаана уже Кыһыннары үлэлээбэт ол теплица? Кыһыннары үлэлээбэт. Үлэлээбэт. Ол иһин боллаана үүнээйибин в основном манна эрдэ били таһаараммын рассадалыыбын. Оҕурсуу, помидор, буолуо Помидор. Арбуз үүннэрэр. Төһө улаатар арбуһуҥ? Арбуз бу маннык буолар. Онно бэйэм арбуһа оҕуруттан кэлэр арбузтар быдан минньигэс ол атын амтаннаах Амтана улаатын буолар эбит. Быдан амтана минньигэс буолар эбит. Соседтар Бэйэҥ көрөн истэн улаатыннарбыт буолан. Бэйэм баар буолуоттан. Соседтардаахпыт Винокуровтар диэн. Онно Марианна Васильевна диэн Егор Егор Константинович сиэннэр олор олох урут уруккуттан бэйэлэрэ оннук олбуордарыгар араас хаптаҕас, араас декоративнай мас, арбуз, Отонноох мастары барытын үүннэрэллэр. Олбуордарыттан кырата 15 иһин биэлэрэ хара хаптаҕас ылаллар. Хана да барбаттар олбуордарын иһиттэн. Ону таһынан ити Биир астыы таҕыстыбыт диэн хаалаллар. Олор биһиэхэ рассадигын бэссэннэр онтон саҕалаабыт барытын. Амастан онтон саҕалаан Яблоня олордубут, хаптаҕастар олорбуппут. Кэлэн олох көрөн истэн туранна маннык олордуохтаах диэн үөрэтэн. Онна Егор Константинович бэйэтэ наһаа сөбүлээн, интэриэһиргээн, үлүһүйэн туран дьарыктанар буолан, били наһаа үчүгэйдик киһиэхэ тиийимтиэ гына сүбэ биэрэр. Онно мин Егор Константиновичка наһаа махтанабын. Марианна Васильевнаҕа эмиэ кинилэр миэхэ наһаа үчүгэйдик туохха эмит мунахсыйдым даҕаны сразу кинилэргэ ыйытыктаах тиийэбин онно наһаа үчүгэйдик Олбор нөҥүө бэлэм туох бар. Сүбэһиттэрбит Сүбэһиттерим чугастар буолан миэхэ үүннэрэрбэр быдан били чэпчэки буолан тахсар. Оттон ол то бу оҕороппут таһыгар оҕусуну көйдөрө таһынан эрэккесин тоҕо арбуз буолла уонна сутуох атын эрэккес баары сибэкки диэн төлө хыллаһатара буолар Сибэкки сибэккини оттон төһө кыалларына элбэҕи олордоһатыыбын дьиэбит таһын киэргэтэн уонна били күһүн аайы били туох нэһилиэктэр күрэх буолар тиэргэн диэн күрэх Бастыҥ олбуор диэн. Бастыҥ олбуон тиэргэн киэргэтиитэгин диэн олонно түөлбэ маатыттан эбиһэт кыттабын кыттааччыбын аһа онуттан хороҕон миэстэлэһэбин. Ону таһынан Оттон манна олох көхтөөхтүк олордор буолуохтаахтар. Хайа баар. Олордум булла дии. Оннуттан бэйэм оҕуруоппар туох олордобун? Хаппыыста. Хаппыыстаны иһин ола атласпаппыт. Бэйэбит үүннэрбит хаппыыстабытынан кыстыыбыт. Кыһыҥҥы эм барытыгар хаһаанабыт. Инньэ гынан оттон иһин төһө кыайарбытынан олордон үүннэрэ сатыыбыт. Бэйэбит онно сүөһүлээхпит, биэс ынахтаахпыт. Билин атын хаһаайыстыбаҕа көрдөрө сылдьыбыт. Ол иһин сайыны быһа Биир ынахпытын, икки ынахпытын бэйэбитигэр оҕоломмут. Сайылатабыт. Сайылатабыт, үрүҥ аһынан аһыыбыт. Кэлэн хайылаан бараллар дии. Кэлэн сайылаан бараллар. Сиэннэрбит эбээлэрин кытта аастарды куруускалаах киэһэ аастарда хотуҥа тахсаллар. Сибиэһэй ыаммытынан үүтү иһэллэр. Сразу били ынахтан ыаттаҕына кружкаҕа тоһуйан тураммын үүгүн. Уонна сразу иһэрдэбин онно аттыбар туруоран Сылаас сылаас Ол балаана олох хибилиэн ыаныллыбыт итинник үүт киһи доруобуйатыгар наһаа туһалаах. Кыһын баһа кыстыыргар иммунитет күүһүрэр. Оттон дьэ билигин биһи хас биирдии тутаһарыбытыгар биһи көрөөччүбүт саамай кэтэһэр кэмнэрэ дьэ били олох биирин устата астаабыккытын амсайан көрөр дьэ кэтэһэллэр оттон биһиэхэ оттон бу дьэ ыалдьыттарбыт олох иккиэн кыттыһан туран алаадьылаабыттарын тугаларын билин дьэ билигин биһиги барытын амсайыахай. Дьэ тугу биһиэхэ оттон билэтэргэ дылы ас бустаҕына сиэттэр кытары сүүрэн кэлэллэр. Аха, билиһиннэриэххэ. Бу биһээччиги сиэммит, орто кыыспыт кыыһа Айлина диэн, түөрт саастаах. Уһуйааҥҥа сылдьар. Уһуйааҥҥа сылдьар Сандаара диэн уһуйааҥҥа орто бөлөххө сылдьар. Улааппыт дии. Оттон биллэн турар аан бастаан биирибит хаҥата астаабыта биһи сэлиэйдээх ис мимитти таһаҕалы булахпыт амсайан хас биирдии көрөөччү маны олох күүтэр кэтэһэр онуттан хас биирдиттэн били ыһыах иин кэмнэригэр игин киһи наһаа үрдүк бу маннык олох бу сэлиэйдэммитэ маннык кини арый хойуһоҕус буолар бу көрдөрөбүн көрөөччүлэргэ уонна дьамсайабыт туох толох оһуобайдык буспут дьэ олох билэ этэргэр хортуската буста да бүтэр диэбин дии онтуган оруобуна олох ылан буспут. Тобу ис мини билин көрө олороннор уу дьэ мин миннигэ олох ис мини испит киһи диин билин эми токуйдаах булуохтаахтар. Дьэ онуттан Алаадьыбыт эмиэ буста. Алаадьылаабыт оттон туохпутугар киириэххэ. Кимэтэ хаамытыгар. Хаамытыгар. Кимэтэ идиэххэ. Убаһа хаана. Дьэр убаһа хаанын биһи маны өссө ханатыахха туох тугу тугу пуппутуй? Бу убаһа хааныгар убаһа бэйэтин хаана уонна үүт кутуллар, ынах үүтэ ыаммытынан үүт уонна күөх луук эбиэххэ сөп, туус уонна бүттэ. Аны иһигэр чөпөтүк кини сырдык дьүһүннээх болар, биле хорох-хорохто биле араас-араастаан куталлар ди, хол бэйэтинэн хааны түүттэхтэринэ хараҥа дьүһүннээх болар ди. Аны мен чөпөтүк амсайыахха. Билин көрөн ымсыырар буолахатына баһаалыста бырастыы гынан кырамата биэриибит тутула маннык. Наһаа сүдү буспут дьэ. Хас мүнүүтэ турурдубут ити гына биһи хааммытын? Хаана аан бастаан буспутун кэннэ таһаараҕын уонна таһааран баран сойута түһэҕин. Оттон итиилии быстаххына буоллаҕына били ис өттө ис өттө бүтүннүү маннык хостонон тахса хаалар. Ол иһин тахсыбатын наадаттан кини кыратык сойута түһэн баран быһах сытыы быһаҕынан быһахха наада. Уонна томанна биһиги чумата Уонна бу биһиги харта буһарбыппыт. Ону амсайыахха билигин. Дьэ. Хартанаттан бу билэтэргэлди киэргэтиитин кытары иһиэххэ Киэргэтэн туран. Олох билэтэргэллэ хас биирдии тон саха киһитин маннык түһүлгэтигэр сахалыы наһааччы астар бааларыттан дьон ордук тотоойутук уонна астына дуоһуйа аһааччы. Айдаргалы мин куртаан бүгүн дьоллоох. Дьон олой икки киһи күүһүнэн оҥоһуллубут алаадьыбытын биллэн турар түмүккэ иһин биир амсайабыт. Биир таманнык сиргэ уокка кэллэххэ алаадьыны айахпынан көстөллөр дии. Бу сырыыларбыт даҕаны уонна маннык көстүүһүлэр даҕаны алгыстаах буоллуннар диэн туран алаадьыбытын сиэбэхпит. Олох иннигэр олох табыллыбат диэбитин дии. Дьэ маны баас алаадьыны охсору баас дьолу хатыыбыт. Тымынаттан бу биэрибитин түмүктээри туран көрөөччүлэрбитигэр баҕанаах. Дьиэ кэргэним аатыттан Саха сирин дьонугар сэргэтигэр барытыгар барыгытыгар самое главное баҕарабын кытаанах доруобуйаны хас биирдии ыалга дьиэ кэргэҥҥэ ил эйэ баар буоллун өйдөһүү таптал дьол бары үчүгэйи этэҥҥэ буолун Наһаа үчүгэйдик оттон инньэ диэн тураммыт оттон алгыһын баһа сыаланнын диэн олох хахалыы этэн бараммыт быппахтаах этибит дии. Онтукабытын онтон олох ити алгыс барыта иҥнин диэн тураммыт оттон быппахпытынан иһэн биэһэр былахпыт уонна дэ Юрий Тинтешке биэриэххэ. Күндү көрөөччүлэрбититтэн бу курдук эһиги остуолгут өрүү тотоойу минньигэс аһынан толору буоллун диэн баҕа санаабын этэбит. Уонна бу курдук биһиги биэриибитинкилэри тэҥҥэ бииргэ астаһа астаһаҕыт өрүү минньигэстик аһаан көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.